Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa mampela hi bombisa ririmi reru. Hi ta va hi swi vonile eka siku ra tolo a yi suki kusuka exikarhi ka timinijhere timbirhi ta ka Gaza ku nga minijhere Philani na minijhere leyintshwa ya xiyimbeleri Paparhula Ntukulu wa N'wachapu. Hi ta va hi swi vonile va endla minkandziyiso va karhi va chovolana. Munhu wo sungula loyi hi nga n'wi vona a endla nkandziyiso eka siku ra tolo i minijhere Philani laha va nga endla nkandziyiso va dye biriviri swinene va karhi va chovola kumbexana va karhi va hlamula eka minkandziyiso leyi nga tshama yi endliwa hi minijhere ya xiyimbeleri Paparhula Ntukulu wa N'wachapu, laha mi kuma leswaku eka minkandziyiso leyiwani minijhere leyintshwa ya xiyimbeleri Paparhula Ntukulu wa N'wachapu na xiyimbeleri xa vona a va karhi va chovola kumbexana ku chingela minijhere Philani, leswi nga hetelela swi endla leswaku minijhere Philani swi va nghena ematsolweni kumbexana va kala va nyangatseka na vona va vuya hi nkandziyiso. Se hi voni tolo minijhere Philani va kala va endla nkandziyiso laha va khomi phepha leri a ri tsalo mahungu lama ya nga khoma swihundla swa minijhere leyintshwa ya xiyimbeleri Paparhula Ntukulu wa N'wachapu. Swi tikomba hi nga ku na munhu kumbexana vanhu lava nyikeke minijhere Philani vuxokoxoko bya minijhere leyintshwa ya xiyimbeleri Paparhulani, hi ku eka mahungu lama ya nga tsariwa eka phepha leri minijhere Philani a va ri khomile swi tikomba ku ri na swihundla swo tala leswi swin'wanyana va nga swi paluxangiki va nga kombisa leswaku ri loko minijhere leyintshwa ya xiyimbeleri Paparhulani na vona vo endla nkandziyiso va hlamula eka nkandziyiso wa minijhere Philani, hi laha se va nga ta paluxa to tala na leti nga tumbela kumbexana leti va nga ti boxangiki eka nkandziyiso lowu va nga wu endla tolo. Laha endzhaku ka tiawara hi nga vona na minijhere leyintshwa ya xiyimbeleri Paparhulani na yena a endla nkandziyiso ka xiyenge xa mabulu xa Facebook a karhi a hlamula nkandziyiso wa minijhere Philani, laha na yena a twakala a dye biriviri naswona ku tlhele ku endliwa nkandziyiso lowu nga landzela na madyambu laha se a ri na xiyimbeleri Paparhula Ntukulu wa N'wachapu, laha na vona va ri ku chingeni swinene va chingela minijhere Philani. Se mina hi vonelo ra mina ni vona ingaku leswi vakulukumba lava nga ku swi endleni ni vona swi nga tshamisekanga hi mhaka ya ku a swi ri kahle leswaku ri loko ku ri na swin'wana leswi va hambanaka hi swona va tshama ehansi va lunghisa, hi mhaka ku swi nge pfuni nchumu kuma leswaku ri va karhi va paluxelana swihundla hi ndlela leyiwani. Mi kuma leswaku ri eku heteleleni va ta heta va tshame hansi va vulavurisana, leswi va nga swi vulavula hinkwaswo a swi nge rabeki swi ta va swi fikile eka vanhu. Se mina hi ku vona ka mina ni vona nga ka swi ri kahle ku va va lunghisa timhaka ta vona ku nga ri ku ya eka swiyenge swa mabulu va sungula ku va va chovolana. A hi tekeleni enhlokweni leswaku ri leswi a hi avelana na n'wina a hi mi nyika mavonelo ya hina eka mhaka leyiwani. Leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel, mi nga avelana na hina mavonelo ya n'wina eka xibokisana xa ku tsala eka xona mavonelo. Laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza.